silwa kwesibini, but to me is like silwa kokuqala because ndizambetha uNgqoshe then ndizombetha nje ne-knockout is possible ingenzeka because to me ngathi okokuqala ndisilwa naye ndizambetha ayikho into endizayenza because yeyona chance ndinayo ndiphelela ndithathe lo esitayithi qha ngecawa. Okay, ngoDisemba kwenzeke ntoni? Ubethe okanye umbetheni? Ndimbethile ngoDisemba futhi qha itayithi ifight yayisessional ezi-9 title fights yenziwa ezi-10 rounds, so nalapho ndamqeqesha ndamfuna ubonisa abanaba suppose nobanaba ndi-international campaigner, so nangoku ndizokumbonisa loo nto iyi-1. So lindelani i-new South African champion i-flyweight. So akazozigqiba? Akazozigqiba, uyile 7 rounds kwabe kuyethamsanqa. Alright, sawulela. Sure.